วันนี้ตั้งใจว่าจะพูดเรื่องประโยชน์ของชีวิตใหม่ แต่เรื่องของชีวิตเก่ายังไม่จบก็จำเป็นจะต้องพูดถึงเรื่องชีวิตเก่าเกี่ยวกับชีวิตเก่าให้จบจึงต้องพูดเรื่องผัสสะต่อไป Today we'd like to talk about the value of new life. However, the matter of the old life hasn't been completed yet, and so we'll have to talk about the old life a bit first. And so we'll be talking some more about phassa, sense contact. ในครั้งที่แล้วมาก็ได้ขอร้องให้ท่านทั้งหลายสนใจศึกษาสังเกตจนให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าผัสสะและเวทนาให้รู้จักอายตนิกธรรม30อย่างในฐานะเป็นวัตถุที่จะต้องใช้ในห้องทดลองของการศึกษาวิทยาศาสตร์ของพุทธศาสนาขอให้สนใจฟังเรื่องผัสสะและเวทนาโดยละเอียดอีกต่อไป Yesterday we talked about the matter of phassa, contact, and vedana, feeling. We were speaking about the 30 ayatanika tham, the 30 objects or matters of study which we must bring into our laboratory in order to research this matter of Dhamma. And so please prepare yourselves now for us to go into this in greater detail, in more subtlety. Please prepare yourselves to listen carefully. ในพุทธศาสนานี่ถือว่าเวทนาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาทั้งปวงและเราก็มองเห็นได้ว่าเวทนาต้องมาจากผัสสะท่านจึงให้ความสำคัญแก่ผัสสะในฐานะเป็นต้นเหตุของเวทนาและเวทนาก็เป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งปวงขอให้สนใจสิ่งที่เรียกว่าเวทนาให้ดีๆในฐานะเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งปวง In Buddhism, we hold that the feelings are the originating cause of all problems. For this reason, it is taken to be the most important subject, these vedana, which we can say are the original cause of all problems. And when it's like this with the vedana, then we also must be very interested in phassa, contact, in that contact is the originating cause of the feelings of vedana. So please examine this subject very carefully, this very important matter of the feelings which are the original cause of all our problems, and phassa, which is the cause of the feelings. ขอให้สนใจไปที่ตัวเวทนาที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันให้รู้จักมันให้ถึงที่สุดที่แบ่งเป็น3อย่างนะสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาขอให้รู้จักให้ชัดทั้ง3อย่าง pleasant unpleasant not pleasant and not unpleasant ขอให้รู้จักมันจริงๆอย่ารู้จักแต่เพียงชื่อแล้วให้รู้จักมันในฐานะเป็นเวทนาที่จะเป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหายุ่งยากทั้งหลาย We need to study these feelings, the vedana, within
the experience of daily life. And in that experience we can learn about the three kinds of Vedana: pleasant feeling, unpleasant feeling, and neither pleasant nor unpleasant feeling. There are these three basic kinds of feelings. Please understand these things genuinely. Don't just learn their names. We need a deeper understanding of that. So examine these Vedana as they're happening today in your own life. Especially examine them so you understand them in their position of being the cause of all the troublesome difficulties and hassles that arise in our lives. วันหนึ่งมันเกิดกี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้งกี่พันครั้งถ้าท่านไม่สังเกตท่านจะไม่มองเห็นมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดหรือว่าเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรทีนี้ขอให้ตั้งใจว่าสังเกตด้วยรู้จักว่ามันเป็นต้นเหตุให้เกิดความคิดทุกชนิดจะเป็นซอดเป็นไอเดียเป็นเป็นความต้องการเป็นความปรารถนาเป็นความหวังเป็นความพยายามเป็นการกระทำกรรมต่างๆเหล่านี้มันเกิดมาจากเวทนาทั้งนั้นถ้าไม่มีเวทนาสิ่งเหล่านี้ไม่เกิด Whether these arise each day dozens or hundreds or thousands of times is something that you may not even know if you haven't yet examined them carefully. If we haven't been watching, then this whole matter is something which we don't know anything about. So we need to start to observe them, because these Vedana are what concoct up, stir up all the different kinds of thoughts and ideas and likes and preferences, wishes, desires, aspirations, all the various actions and intentional activities of our lives are stirred up, are concocted by these different kinds of Vedana. And so we need to give them a great deal of attention. อารยธรรมของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยทุกชนิดมันเกิดขึ้นแล้วมันขยายตัวไปเพราะมีมูลเหตุมาจากเวทนาของมนุษย์ทำให้ต้องการแล้วก็กระทำนี่แปลว่าอารยธรรมทั้งโลกทั้งสากลจักรวาลมันมีมูลมาจากเวทนา All the civilizations which have arisen on this planet have their origins in the feelings. The rise of each civilization is caused by the feelings, and the expansion and all that, the conquering, the power seeking of all these various civilizations is also rooted in the Vedana. Whatever civilization it is that has arisen on this planet or anywhere in the universe, all of them are motivated by these Vedana, the feelings. ความก้าวหน้าทางวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเลยทางอวกาศทางอิเล็กทรอนิกส์ทางอะไรก็ตามมันมีมูลมาจากเวทนาคือพอใจในเวทนาที่จะได้แล้วก็คิดแล้วก็ค้นแล้วก็ได้เราจึงสามารถค้นพบเรื่องปรมาณูหรือว่าเรื่องอวกาศเรื่องไปโลกพระจันทร์เรื่องไปโลกพระจันทร์นี่เขามันมีมูลมาจากเวทนาที่ต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งของผู้คิดค้น นี่ก็วิวัฒนาการทางสติปัญญาก็มีมูลมาจากต้นเหตุคือเวทนา All the progress and developments in modern science are also coming from the Vedana. The developments in nuclear things, in electronics, computers, in space exploration, and semiconductors, and all these things are spurred on by the Vedana because of the satisfaction that various scientists and researchers have in the various Vedana. They
they explore, they seek, they search for these various inventions and discoveries which will supply those feelings. And so all the progress in going into space, the projects going to the moon and even further, all of these are stirred up and spurred on by the feelings. All these things, all developments in human intelligence and human knowledge have been encouraged and conditioned by the seeking of the feelings. แม้การวิวัฒนาการ ทางชีวะbio evolution เนี่ยแล้วมันก็มีมูลมาจากเวทนาการที่สัตว์มีชีวิตในระดับหนึ่งจะเปลี่ยนไปสู่อีกระดับหนึ่งมันมีมูลมาจากเวทนาคือความรู้สึกที่ทำให้มันต้องการมันจึงเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปสู่อย่างนั้นเขาให้ศึกษาวิวัฒนาการทางชีววิทยามาตามลำดับว่าโลกมันตั้งต้นขึ้นมาอย่างไรมีสัตว์มีชีวิตและวิวัฒนาการจนมีคนเนี่ยมันมีขึ้นมาได้ด้วยเหตุอะไรในที่นี้ยืนยันว่าด้วยเหตุของเวทนาที่มันรู้สึกหรือมันคิดนึกมันคำนวณมันอยากจะได้แล้วมันก็ดิ้นรนจนได้นี่จึงมีวิวัฒนาการทางชีวะจนมาเป็นมนุษย์เป็นโลกเป็นสัตว์อยู่อย่างปัจจุบันนี้ก็มีมูลมาจากเวทนา Even the very fundamental evolution that we call bioevolution, even this is rooted in the feelings. When one level of life evolves into a higher level, this change, this mutation is stirred up by the feelings, by the Vedana, this feeling or awareness which leads to desire, to want. And so then the organism goes through various changes to achieve its wants. This is caused by the Vedana, by the feelings. All these different actions and progress within life can be traced to the Vedana and the desires caused by the Vedana. If you go back and examine all the stages of evolution of life on this planet, you can see this crucial role which the Vedana, the feelings, play. นี่เป็นหลักหัวใจของพุทธศาสนาซึ่งจะต้องบอกให้ทราบก่อนแล้วจะได้ศึกษาให้เป็นไปตามนั้นเวทนาทำให้เกิดความอยากความต้องการการกระทำแล้วเขาก็กระทำแล้วผลมันก็เกิดขึ้นเวทนาทำให้อยากทำให้ต้องการทำให้กระทำแล้วผลมันก็เกิดขึ้นท่านทั้งหลายที่ต้องเดินทางศึกษารอบโลกนี่ก็เพราะเวทนาเป็นมูลเหตุ The basic principle of all this is that the feelings give rise to need or want or desire, which in turn gives rise to activities. And from our actions and behavior, there come certain results, which lead to further feelings. And so there are the feelings causing desires and wants, which further cause action, behavior, all the different activities of our life, which bring about the various results and effects which occur within our lives. This happens in all situations, even in your own case, those of you who are traveling around the world in order to study and learn. This too is happening because of the feelings. ท่านมีเวทนาแม้จะเป็นอนาคตก็ยังไม่มาแต่ท่านก็คำนวณเวทนานั้นได้ต้องการเวทนาเพื่อได้เวทนาอันนั้นแล้วก็ทำให้เกิดตัณหาคือความอยากที่จะกระทำแล้วท่านก็กระทำนี่มันเป็นสามขั้นตอนที่เนื่องกันอยู่คือผัสสะให้เกิดเวทนาเวทนาก็ให้เกิดความอยากผัสสะให้เกิดเวทนาเวทนาให้เกิดความอยากทีนี้ความอยากเนี่ยเป็นตัวผลักไสดึงให้ท่านต้องไปต้องทำต้อง
ต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องอะไรทุกอย่างท่านเคยจำหลักพุทธศาสนาไว้ว่าท่านยืนยันตรงที่เวทนาเป็นมูลเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวการกระทำถ้าเข้าใจหลักอันนี้แล้วจะเข้าใจพุทธศาสนาได้ง่ายที่สุด All the feelings are leading, even the feelings which haven't arisen yet, those that are still in the future. Nonetheless, we can conceive of them, we can hope for them, we can expect them. And then this leads to desires for those feelings which haven't come yet. And that desire leads to all kinds of actions and so forth. So there are these three basic levels taking place. First there is patsa, sense contact, which causes feeling. That's the first level. And then feeling conditions want and desire. And then want and desire conditions activities, actions and behavior. And this is the third level. All the things we're doing, everything can be traced to the vedana, to the feelings in this way. เวทนาเป็นเครื่องผลักดันให้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างท่านนั่งตรงนี้อย่างนี้ไม่สบายเป็นเวทนาที่ไม่สบายมันก็ผลักดันให้ท่านเคลื่อนไหวลุกจากที่นี่ไปนั่งที่ตรงอื่นนี่มันก็มีมูลมาจากเวทนา เราต้องการเวทนาที่เราต้องการที่เป็นที่พอใจกับเราเวทนานี้ก็ทำให้เกิดความอยากทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเรียกว่าทุกอย่างที่มีจิตมีความรู้สึกเนี่ยที่มันมีความรู้สึกอยู่ในจิตในชีวิตนั่นมันเป็นไปตามอำนาจของเวทนาทั้งนั้น The feelings are the basic impulse behind all our movements and all the things we try to do in our lives. When we're sitting here and we feel uncomfortable, that is the impulse that causes us to move our body in order to change the feeling that is taking place. In this way, and in similar ways, the vedana are the basic impulse leading to all the movements, all the desires, all the wants, all the change that occurs in our lives. Always searching, always looking to get certain kinds of feelings and avoid other kinds. In this way, all the different kinds of human awareness are affected and influenced by the feelings. ในพวกคนที่มีความเชื่อเรื่องการเกิดใหม่เขาจะไปเกิดใหม่เป็นอย่างนั้นเกิดเป็นอย่างนี้ในเกิดอย่างอื่นก็เพราะอำนาจของเวทนาที่เขาต้องการให้เขาอยากเกิดใหม่แม้ว่าคนที่เชื่อพระเจ้าว่าจะไปอยู่ในแผ่นดินพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าในโลกของพระเจ้าก็เพราะเวทนาของเขาต้องการเวทนาชนิดนั้นเวทนาจึงเป็นมูลเหตุให้พยายามที่จะไปอยู่กับพระเจ้าให้ความหวังทุกอย่างมันมีขึ้นมาจากเวทนาเป็นต้นเหตุถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ก็จะเข้าใจหัวใจพุทธศาสนาในข้อที่ว่าเวทนาเป็นมูลเหตุแห่งสิ่งทั้งปวงไม่ว่าจะมองกันในแง่ไหนแม้แต่อยากตายเขาก็อยากเปลี่ยนเวทนาอยากอยู่ก็เพราะมีเวทนาที่เขาต้องการให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าเวทนาที่ว่ามันเป็นทั้งหมดของมูลเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง Even the people who believe in rebirth or reincarnation or whatever, this is also caused by the feelings. Because of certain feelings, people want to go and be reborn in a certain state or condition or heaven or place or whatever, in order to get the feelings they think will be there. So rebirth is caused by the vedana. Even wanting to be with God, even wanting to go to the kingdom of God, this belief is also rooted in the feelings.
this desire to be with God is a desire of the feelings, the wanting of the feelings, in order to get the certain feelings which we think are associated with the kingdom of God. Whatever kind of hope, want, aspiration, goal, or whatever, all of them can be traced to the feelings. So this, if you can start to understand this, then you will be starting to understand the fundamental principle of Buddhism that says that everything originates from the Vedana. Even the desire to die is coming from the Vedana, because we want to get out of or change from the current feelings. Then this leads sometimes to the desire to die, or even the desire to live is caused by the wanting the kind of feelings that we're experiencing now in this life. Whatever kind of want or aspiration or goal, all of these things, everything that exists can be traced to the Vedana one way or another. สิ่งที่มีชีวิต มีความรู้สึก ที่เป็น sentient being อย่างตามอย่างธรรมดาอย่างมนุษย์อย่างเทวดาอย่างสวรรค์ sentient being ทั้งหลายทั้งหมดตกอยู่ใต้อำนาจของเวทนา All the different sentient beings, whether all the beings that have the ability to sense, all of them, whether on a very low level or the animal level or the human level or the so-called divine or angelic heavenly levels, whatever level of sentient being it is, all have fallen have been enslaved, are trapped within the feelings. มองในแง่ของ ของ negative หรือ pessimistic เราทุกคนเป็นทาสเป็นslave ของเวทนา ถ้ามองในแง่ optimist positive เวทนาเป็น motive ทั้งหมดที่ผลักไสเราไปสู่ความเจริญ If we look at this from the negative or pessimistic view, we'll say that the Vedana are the things to which we are enslaved. If we take an optimistic or positive view, we'll say that the Vedana are the things that motivate, that push us to do all the things that push us to progress and develop in life. ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าท่านทั้งหลายสะสมเงินไว้มากๆ แล้วก็ไปเที่ยวรอบโลก เพราะอะไรผลักดันไป เพราะต้องการเวทนาจะเปลี่ยนเวทนาอย่างใหม่หรือว่าท่านมานี่เพื่อจะศึกษาไปทั่วโลกเพื่อจะไปศึกษาก็ต้องการเวทนาอันใหม่เวทนาทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเกิดการเปลี่ยนแปลงมันบังคับยิ่งกว่าพระเจ้าก็ไม่บังคับเราได้เท่านี้นะขออภัยต้องพูดอย่างนี้ แต่เวทนาที่ทำให้เกิดตัณหาเนี่ยบังคับเราได้ถึงอย่างนี้ขณะที่พระเจ้าก็บังคับเราไม่ได้อย่างนี้ขอให้เรารู้จักเวทนากันในลักษณะอย่างนี้เถิด Let us stress once again that all of you who have saved up your money have worked to save up money in order to travel and wander around the world. This is motivated. What is pushing you? If you look, you'll see that it's the desire for feelings, for a change of feelings. You want to get some new feelings. All this traveling can be traced to this. Those of you who are traveling as part of your studies, even these studies are being pushed and motivated by the feelings, wanting to get some new feelings, wanting to change the feelings. Everything is motivated by these feelings. So please study them very carefully, because these Vedana are actually more powerful even than God.
excuse us for saying so, but God doesn't have near as much power and control over us as the feelings do. These feelings have much more ability to force us to do this and that than even God does. So we need to study them most carefully. ดังนั้น ถ้าเราจะมีชีวิตเก่าเราก็ต้องเป็นทาสของเวทนาต่อไปถ้าเราจะมีชีวิตใหม่ได้เราก็จะเป็นนายเนื้อเวทนาได้ท่านจะเลือกเอาอย่างไหนท่านจะเลือกเอาอย่างจะมีชีวิตใหม่เป็นนายเนื้อเวทนาแล้วก็มาศึกษาให้ดีเรื่องเวทนาที่จะได้พูดกันต่อไป Therefore, if we want the old life, then we'll continue to be slaves to the Vedana. However, if we want new life, then we need to become masters of the Vedana. Which one do you want? What choice will you make? If you're interested in new life, then we have to learn how to be the masters of the feelings. And so we must come and study them, examine them very closely. If you're interested in the new life, then please join us as we examine this matter further. อย่าลืมว่าเราได้กินผลไม้ที่ทำให้รู้ good and evil เข้าไปแล้วเราเป็นลูกหลานของอาดัมและอีฟเราเป็นทาสของอิทธิพลของ good and evil ซึ่งมันก็คือเวทนานั่นเองเวทนาจาก good เวทนาจาก evil แล้วมันก็คือนายที่บังคับเราให้ attach this that ก็ต้องเป็นไปตามอำนาจของเวทนานั้นเดี๋ยวนี้จะมาสำรอกไอ้ผลไม้นั่นออกไปเสียอย่าให้มาเป็นนายเราอีกต่อไปนี่แล้วก็จะต้องสนใจศึกษาวิชาที่ประเสริฐที่สุดที่จะกำจัดอิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่าเวทนาตามหลักแห่งพระพุทธศาสนาจึงขอร้องเป็นอย่างยิ่งให้ท่านสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ Don't forget now that we've all eaten that fruit that makes us know good and evil. We're all the descendants of Adam and Eve, and so we've eaten this fruit long ago. Remember that from eating this fruit now, we've gotten trapped under the power of good and evil. And this good and evil is really nothing but the feelings. Feelings give rise to good and evil. Good and evil are just the wants and likes and dislikes of the feelings. Since we've eaten this fruit already, now it's time to vomit up this fruit which is causing us all that trouble. And so it's time to study the Vedana in order to learn, to discover the knowledge that will enable us to vomit up that fruit. And so we come to study Buddhism with the Dhamma, which will provide us with that knowledge, which contains that knowledge. จะต้องทำความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าเวทนา เมื่อมีการ classify เพียงสองอย่างเพียง good and evil มันก็มีเพียงสองอย่างคือสุขกับทุกข์แต่ในพุทธศาสนาอยากจะ classify มันเป็นสามอย่างคือ good evil แล้วที่ยังบอกไม่ได้พูดไม่ได้ classify ไม่ได้ว่า good หรือ evil นั้นก็มีอีกอย่างหนึ่งอยู่ตรงกลางที่เรียกว่าสุขอย่างหนึ่งทุกข์อย่างหนึ่งไม่สุขไม่ทุกข์อย่างหนึ่งรวมเป็นสามอย่างเวทนาเลยกลายเป็นสามอย่างแปลออกไปอีกหนึ่งอย่างนี่ก็ต้องทำความเข้าใจกันให้ดีๆให้รู้จักมันให้ดีว่าเพียงสองอย่างนั้นไม่พอต้องรู้จักทั้งสามอย่างจึงจะพอ
there are a few more things about the feelings which we need to look into. For example, when we talk about good and evil, that's only two things, which isn't really enough. In Buddhism, we don't say that there are just two kinds of feelings, just good feelings and bad feelings, but we hold that there are three. So there's both good feeling and then bad feeling, which everybody can recognize, but there's also a third kind of feeling where we can't classify it, we're unable to classify it as good or bad. So when we do this classification, don't settle for just two categories. We ought to be aware of three. We can classify them as good feelings, bad feelings, and the ones where we can't say whether it's good or bad. We need to understand this third kind of feeling if we're going to have a complete understanding of the feelings. ดังนั้นการที่เราบัญญัติกันทั่วๆไปว่ามีเพียงสองอย่างคือ positivism และ negativism นี่ยังไม่พอต้องอยู่ที่ตรงกลางอีกอย่างหนึ่ง not yet classify or cannot be able to classify นั่นอีกอย่างหนึ่งขอให้ไปคิดเอาเองว่าจะเรียกว่าอะไรดีถ้าครบตามหลักของพุทธศาสนาต้องมีอย่างหนึ่งอย่างแรกคือ positive หรือ good เนี่ยมันทำให้เราเข้าไปหาหรือดึงเข้าไปหาไปยึดไว้รัดไว้กอดไว้อย่างที่สองเป็น negative หรือเป็น evil เนี่ยมันทำให้เราอยากจะทำลายหรืออยากจะหนีไปเสียอยากจะทำลายเสียแต่ที่นี่ที่ไม่ good ไม่ evil ไม่positive ไม่ negative นั่นมันทำให้เราสงสัยแล้วเราก็วิ่งอยู่รอบๆไม่อาจจะละความคิดอันนี้ได้อันหนึ่งดูดเข้ามาเป็น positive อันหนึ่งผลักออกไปเป็น negative อันหนึ่งทำให้วิ่งอยู่รอบๆเป็นไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีขอให้ท่านเรียกชื่อเอาเองว่ามันจะเป็น not yet classified feeling ขอให้รู้จักทั้งสามอย่างนี้ก่อนแล้วจะง่ายที่สุดที่จะศึกษาพุทธศาสนา When people are classifying things as good and evil or positive and negative, that isn't enough. It doesn't encompass the entire situation. There's a third thing which is in the middle, which is between good and evil or positive and negative. So we need to understand this thing. When the feeling is good or pleasant or positive, whatever you want to call it, that draws the mind towards it, that pulls the mind, that attracts the mind. When the feeling is evil, bad, or negative, that repels the mind either wants to destroy that feeling or run away from it. But there's the third feeling which makes the mind wonder and doubt. It doesn't know whether this is good or bad. And so instead of moving towards it as it does with pleasant, good feelings, or moving away, running away as with the bad feelings, it runs in circles. The mind spins around and around this feeling because it doesn't know what to do. We're not sure exactly what to call this third kind of feeling. We could call it unclassifiable or not yet classifiable or uncertain or whatever. But the point is to understand the effect or the influence it has on the mind. ที่จะสังเกตได้ง่ายๆก็คือว่าที่ good หรือ positive นั่นน่ะมันทำให้เกิดกิเลสประเภทราคะที่มันเป็น evil หรือ negative นั่นมันทำให้เกิดกิเลสประเภทโทสะที่นี่มันไม่ทั้งสองอย่างนั่นน่ะมันทำให้เกิดกิเลสประเภทโมหะเราต้องรู้จักกิเลสทั้งสามนะแล้วมันก็มีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดเวทนาพวก positive ทั้งหลายก็ทำให้เกิดราคะหรือโลภะเวทนาพวกที่เป็น negative ก็ไม่เกิดโทสะ
ที่มัน not yet จะใช้คำว่า not yet ดีกว่า between not yet positive and negative มันทำให้เกิดกิเลสประเภทโมหะ ignorance มันก็เป็น3กิเลสถ้าไม่รู้จักทั้ง3กิเลสไม่มีทางที่จะเอาชนะเวทนาได้ The good pleasant feelings give rise to what we call raga or lust. The bad feelings cause tosa, anger, hatred. And then that third kind of feeling, that unclassifiable kind, gives rise to what is called moha. Moha is delusion, confusion. Raga, tosa, moha, these are the 3 defilements, the 3 things that dirty up and pollute the mind. These 3 impurities are caused by the different kinds of feelings. The good feelings, the happy feelings, the nice ones, condition raga, lust, or lopa, greed. That's one kind of defilement. The second kind of defilement is conditioned by the bad feelings, and that's where anger and hatred come from. And then that third kind of feeling, which we should call not yet positive or negative. This is a better way to say it than to say between positive and negative. The feeling that is not yet positive, not yet negative, this conditions the defilement of delusion, confusion, moha. All 3 defilements, the 3 kinds of defilements, can be traced to the 3 kinds of feelings. If we don't understand, and so we should study these defilements also, because if we don't understand these 3 defilements, we won't understand the feelings sufficiently. ที่ไม่ใช่ positive และไม่ใช่ negative นั่นไม่ปลอดภัยที่จะเรียกว่าอยู่ในระหว่างมันไม่ใช่อยู่ในระหว่างถ้าอยู่ในระหว่างมันฟรีเดี๋ยวนี้มันไม่ฟรีมันก็ยังมีอิทธิพลของ positive และ negative อยู่นั่นเองในภาษาบาลีภาษาพุทธศาสนาเราเรียกว่าอวยากตะ not yet classified not yet classified or unable to classify อวยากตะนี่ท่านไปตั้งชื่อให้อันนี้อีกอันนึงอันที่3ไม่ใช่ positive และไม่ใช่ negative เอาเองภาษาท่านเองเราไม่ค่อยจะรู้แต่เอาตามหลักภาษาบาลีแล้วก็ว่าสุขแล้วก็ทุกข์แล้วอทุกข์ก็มันสุขคือไม่สามารถจะบัญญัติว่าทุกข์หรือสุขต้องรู้จักเวทนาทั้ง3นี้อย่างดีแล้วท่านก็จะรู้จักกิเลสทั้งหมดเลยกิเลสประเภทที่1 pulling in กิเลสประเภทที่2มัน pushing out กิเลสประเภทที่3มัน running around นี่ให้รู้จักชัดทั้ง3อย่างแล้วจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าเวทนานี่ได้ดีคือจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั่นน่ะได้ดี We should be very careful about using the word between or in the middle. When we say the third kind of, when we said before that the third kind of feeling is between the good ones and the bad ones, that's dangerous. That can lead to misunderstanding. Because usually when we say in the middle, to be in the middle or between good and evil is safe. But this third kind of feeling isn't safe. It's not really in the middle. So instead, we'll use the words not yet classifiable or unclassifiable. We're not exactly sure. We're not that good at English, so we're not sure what English word to use. But we know the Pali word, and we're very expert at the Pali language. The Pali word is avahyakata, which means Vayakata means not yet classified or unable to classify. Not Vayakata, classify or describe. Avayakata means unable to categorize, classify, so forth.
So we'll use this explanation for that third kind of feeling. Don't think that it's in between the good and the bad, because that won't be a proper way to look at it and will lead to misunderstandings. Now we should understand, if we begin to understand these three kinds of feelings correctly, then it will be very simple to understand the defilements, the kilesa. We can understand all the things that defile and pollute the mind if we understand these three kinds of feelings. The first kind of defilement pulls the mind, attracts the mind. The second kind of defilement is pushing away. And the third kind of defilement is running in circles. These three kinds of defilement are another thing that we need to consider and understand. And this is included in our study of the feelings. ท่านทั้งหลายไปประชุมกันค้นหาให้พบtechnical term ขึ้นมาสักคำหนึ่งสำหรับจะใช้กับไอ้สิ่งที่ยังไม่ใช่ positive และ negative มันคล้ายๆว่า not quite up to the mark of positivism or negativism not quite up to the mark พยายามที่จะหาคำนี้มาใช้เพิ่มเติมให้เต็มในวงการศึกษาของท่านและเมื่อได้3อย่างแล้วง่ายที่สุดที่จะศึกษาพุทธศาสนา So why don't you all get together, have a meeting and try and figure out what English term to use for this third kind of feeling. This kind of feeling that is not good and it's not evil, but it's not in between. Some people are using the word neutral feeling, which is to completely miss the point. That word won't do at all. We need some word to, and maybe you can help to find the word that expresses the inability to classify this kind of feeling as good or evil. It's like not being quite up to the mark. To be good or evil, it has to have a certain amount of, it has to be clear enough, this way or that way. But when it's not quite up to that mark, then we're unable to classify it one way or the other. So please get together and find the correct term to use, and then make this term known within academic circles, within the people who are talking about such things, because to talk just in terms of positive and negative or good and evil is too shallow, is too limited in understanding. So you can all help to correct this limitation. สิ่งที่เราต้องการนั่นมันคือ beyond หรือ above หรือ ultra mundane above not between not safe above beyond ultra เวทนาท่านต้องนึกถึงสิ่งนี้ไว้ในฐานะเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตใหม่ The thing which we need, which we require, is not between these feelings or caught up in them, but it's above them, it's beyond them. We can say that it's ultra-mundane. To be between these feelings is still to be trapped under their influence. And so, look carefully until you can realize that what human life requires and needs is to be above these feelings, beyond them, to reach a level that is, we could call ultra-mundane. ทีนี้ก็มาดูกันที่เวทนา3อย่างนี่ตามที่มีอยู่จริงๆในชีวิตประจำวัน ถ้ามันเป็น good หรือเป็น positive มันก็ทำให้เราอยากจะได้หรืออยากจะเอาอยากจะมีหรืออยากจะเป็นมันก็มี attachment ดึงเราเข้าไปเอาเข้าไปมีเข้าไปเป็นนี่ที่เป็น good ที่เป็น positive
เนี่ยมันให้เกิดความอยากอย่างนี้ที่มันเป็นนักติฟมันก็ทำให้เกิดความอยากที่จะไม่เอาที่จะไม่เป็นที่อยากจะทำลายมันตรงกันข้ามแต่ที่มันไม่ใช่กุดไม่ใช่อีวิลชนิดนี้นะที่ไม่คัสติฟายได้เนี่ยมันก็ทำให้เราอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรเราจะได้ประโยชน์จากมันอย่างไรหรือมันจะเป็นอันตรายแก่เราอย่างไรมันก็ทำให้เรายังคงมีความอยากเท่ากันกับในส่วนที่เป็น positive หรือ negative ดังนั้นเราจึงมี attachment ในสิ่งที่เรายังไม่ classify ว่า good หรือ evil เป็นอันว่าทั้งสามอย่างนี้เป็นอันตรายคือทำให้เกิดความทุกข์ทั้งนั้น All these feelings give rise to desire. The positive good feelings give rise to the desire to be, to have, to get, to own. It draws in the mind, it pulls in the mind. There's an attachment that's drawing in the mind so that the mind wants to get or have or be that feeling. If it's the unpleasant, negative, bad feelings, then it pushes the mind away. And then the mind doesn't want to be, doesn't want to have, wants to get rid of, wants to destroy that thing. So there are these two kinds of desire. With the third kind of feeling, the one that is neither good nor bad, the kind that is unclassifiable, then the mind wants to know. It wants to know what it is. It's confused, it's uncertain. And so there's an equally powerful desire, the desire to find out what it is, to know what it is. This is the doubt that is always troubling us. This kind of desire is just as powerful and dangerous as the other kinds. And so all of the feelings are giving rise to desires. เวทนาที่สามที่ไม่รู้จะเรียก positive หรือ negative มีปัญหามากเหมือนกันเช่นทำให้เราเกิดความกลัวจนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจะเอาก็ไม่ใช่จะไม่เอาก็ไม่ใช่มันมีปัญหาเพราะนั้นเราจึงจัดว่าความสงสัยก็เป็นกิเลสความสงสัยก็เป็นความทุกข์นี่ไม่ positive หรือ negative ยังสงสัยอยู่ว่าจะเป็นอะไรนี่ก็ยังเป็นปัญหาเป็นกิเลสและความทุกข์ถ้าจะเป็นชีวิตใหม่จริงๆต้องเกลี้ยงเกลาหมดทั้งสามชนิดเลย This third kind of feeling can cause all kinds of problems just like the other kinds of feeling. When there is this unclassifiable feeling, then there arises fear sometimes, or we don't know whether we want it or don't want it, and this can cause fear. It leads to uncertainty and doubt. Uncertainty and doubt are also defilements. These disturb and trouble the mind, just like all the other defilements such as anger and greed. When the mind is troubled by this defilement of uncertainty, then that is the old life. But when in the new life the mind is completely freed from, it's spotless, completely unsoiled by uncertainty and all the other defilements. This is the state of mind that we all require. And to achieve it, we must understand these feelings. สิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือคู่เปรียบระหว่าง pessimistic กับ optimistic นักศึกษาชาวเยอรมันคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากเขา classify พุทธศาสนาว่าเป็น pessimistic นี่ไม่ถูกต้องนี่ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งพุทธศาสนาไม่เป็นทั้ง pessimistic ทั้ง optimistic แต่ว่าเป็นเหนือนั่นขึ้นไป ถ้าอย่างนั้นพุทธศาสนาเป็นอะไรไม่ classify เป็น pessimist optimist มันเป็นเช่นนั่นเองคำนี้คงจะแปลกสำหรับท่าน suchness thusness not pessimistic not optimistic ต้องรู้จักสิ่งที่สามไม่ optimist หรือ pessimist นี้ไว้ด้วย
ถ้าท่านจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้นเราไม่ positive ไม่ negative เราไม่ pessimistic ไม่ optimistic แต่อยู่เหนือนั้นทั้งหมดเลย Another way to look at this that will help you to understand is to take different opposing pairs and compare them. For example, optimistic and pessimistic. There was a very, very well-known German scholar who went around saying that Buddhism was pessimistic. This statement is very unfair. It doesn't do justice to Buddhism at all. Buddhism is beyond both pessimism and optimism. It's neither of them. Nor is it between them. It's above and beyond them. Buddhism is a third thing, which is neither pessimistic nor optimistic. We can call it tathata, or it's Buddhism, instead of being one of these extremes, is just like that, or thusness, suchness. This is probably a new word for most of you, and you may have trouble understanding it right off the bat. But thusness is neither this nor that. It's neither good nor bad. It's just that. It's just thus. Thusness or suchness. This is the third kind of thing which you should understand, which you should try to understand. เราขอร้องให้ท่านทั้งหลายพยายามทำความเข้าใจกับคำนี้ที่เป็นบาลีว่าตถาตาก็ได้ตถาตาก็ได้คำเดียวกัน suchness อันนี้ไม่สามารถจะ classify เป็น positive หรือ negative พูดหรือไม่อาจเพราะว่ามันเป็นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองไม่อาจจะ classify พยายามเข้าใจคำว่าตถาตาตถาตานี่เพราะว่าการศึกษาพุทธศาสนานี่มันไปจบลงที่เห็นตถาตาแล้วก็เป็นพระอรหันต์ผู้ถึงผู้เห็นผู้ได้ผู้บรรลุซึ่ง suchness คือเป็นพระอรหันต์มันจึงอยู่เหนือ pair of opposite ทุกๆ pair กี่ pair กี่คู่กี่ร้อยคู่ก็มันอยู่เหนือหมดนี่เรียกว่าตถาตาขอพยายามศึกษาเองจากความรู้สึกในจิตใจให้รู้จักสิ่งที่ว่ามันเช่นนั่นเท่านั้นเช่นนั่นเท่านั้นเช่นนั่นเท่านั้นclassifyอะไรไม่ได้ This thing that you maybe have never heard about in Pali, it's called tathata, tathata, or tathata. We can use either of these pronunciations. It means in Thai chen nan eng, or just thus like, or just like thus, like that. It's not here nor there. It's just like this, just like that. Or thusness, suchness. It's neither pessimistic nor optimistic, but is beyond both pessimism and optimism. It's not caught up in any either extreme of a duality, but it transcends all of the duality, all of those pairs. It's not trapped within any of these dualistic limitations. Tathata is what Buddhism is about. The person who fully realizes, fully penetrates the truth, the reality of Tathata is called an Arahant, one who has completely gone beyond all defilement, one who is completely free of all defilement. Another word for this is a perfectly enlightened being, or a perfected human being. This is the Arahant, the one who has fully realized the state of thusness, the condition of being just thus. And this is what Buddhism is about. อยากจะขอให้ทราบเป็นพิเศษอีกเรื่องหนึ่งว่าเมื่อการศึกษาธรรมะชั้นลึกเนี่ยลำบากที่สุดตรงถ้อยคำที่ใช้พูด มันเป็นคำที่มันไม่มีอยู่ในภาษาพูดมันไม่มีอยู่ในvocabularyที่มนุษย์ใช้พูดกัน
ที่ว่าตถาตาเนี่ยไม่รู้จะแปลว่าอะไรที่แปลว่าเช่นนั้นเองก็ไม่ถูกแต่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเพราะ this มัน opposite to that มันเลยเป็น pair of opposite ว่า this ว่า that นี่ไม่ถูกไม่นี่ไม่นั่นไม่ this ไม่ that แต่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรไม่มีภาษาที่จะเรียกไอ้นั่นน่ะคือว่าตถาตาเราจำเป็นต้องใช้คำว่า that ซึ่งไม่ถูกเลยมันไม่ this มันไม่ that มันไม่อินมันไม่เอามันไม่อะไรทั้งสิ้นมันขอให้เข้าใจว่าภาษาพูดที่เราพูดกันอยู่นี่มันไม่พอที่จะมาใช้อธิบายหัวใจที่เป็นความหลุดพ้นของพุทธศาสนาที่ว่าไม่เป็นเพสซิมิสติกไม่เป็นออปติมิสติกมันก็ไม่ใช่เป็นนี่มันก็ไม่ใช่เป็นนั่นมันไม่ใช่เป็นมันไม่มีความเป็นคู่กับอะไรแต่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนั่นก็จะใช้แต่คำว่าเนื้อขึ้นไป beyond this and that นั่นอาจจะต้องรู้ ถ้ายังเห็น this that อยู่แล้วยังไม่เห็นความจริงถ้าเห็นความจริง จะไม่มี this ไม่มี that ไม่มีที่นี่ไม่มีที่ไหนไม่มีข้างนอกไม่มีข้างในไม่มีทำเองหรือไม่มีคนอื่นทำไม่มีทั้งคู่ไม่มีทุกคู่นั่นแหละคือที่สุดของเวทนาที่สุดของมูลเหตุของเวทนา There's one more thing we'd like you to know, and that's this point is that when we come to study to examine very profound Dhamma, the real deep and subtle truth, we don't have the language to express it. When we want to come to talking about this Dhamma, this very profound thing, all the normal vocabularies that people are using don't have words for these things because ordinary people aren't interested in profound truth. So in all the vocabularies and languages that people are using, we don't have the words to talk about this thing, tathata. Tathata is the most profound truth, but we don't know how to express it. When we say in Thai, chen nan eng, chen means like, nan is that, eng is just or merely. So we could say that tathata means just like that. But this isn't right because we're using that. And that is the opposite of this. And tathata is neither this nor that. It's neither in nor out, here nor there. Tathata has nothing to do with any duality. It has nothing to do with this or that. But we don't know what words to use. We're trapped because language doesn't have the ability to express such a profound thing as tathata. So we say just like that. Maybe we can try the word thus. Thus is neither this nor that. But don't put it between this or that. Put it above, transcending, beyond, above, completely unrelated to and separate from this and that. If you can understand thus in the proper way, maybe we can try this word. But it's still just words. So we're always trapped this way. Tathata is the heart of Buddhism. If we're to understand these feelings, we need to penetrate to the reality of tathata. But this tathata is not this or that. It's not in or out. It's not up or down, above or below. It has nothing to do with any of these dualisms, with any extreme position. As soon as we think it's this or that, we haven't seen tathata. If we think, I do something or someone else does it to me, this is wrong, and this is not realizing tathata. To think that something is good or bad is to overlook tathata. Tathata has nothing to do with this or that, in or out, up or down, good or bad, me or you. Tathata is just thus, the state that is purely thus or such,
completely above, beyond all duality. This is the heart of Buddhism, but we're stuck. We don't quite know what words to use. But if we can understand this reality of dattata, of thusness, of suchness, then we can get to the bottom of the feelings. แต่อย่างไรก็ดี มันก็มีคำที่จะช่วยได้นะท่านฟังให้ดีว่าที่มันไม่ใช่ positive ไม่ใช่ negative ไม่ใช่ good ไม่ใช่ evil ไม่ใช่ this ไม่ใช่ that ไม่ใช่ไม่เป็น duality อะไรหมดเนี่ยมันมีอยู่อีกคำหนึ่งคือคำว่าสุญญตาสุญญตา void แต่มันน่าเสียใจที่ว่าพอพูดว่า void ทุกคนมองเป็น negative ไปหมดเป็น pessimistic ไปหมดต้องคอยเข้าใจคำว่า void หรือสุญญตาในพุทธศาสนาให้ถูกต้องนั่นแหละคือตถาตาที่ไม่ใช่ this ไม่ใช่ that ไม่ใช่ positive ไม่ใช่ negative ต้องคอยสนใจคำว่าสุญญตา void ซึ่งไม่มี dimension void ไม่มี dimension มันนั้นจึงไม่สามารถจะ this จะ that จะ pessimist optimist นี่ขอให้สนใจไปถึงปลายสุดนู่นว่าเราจะต้องไปถึง void หรือสุญญตา However, there's maybe one word that can help us here. Dattata, what we're talking about, is neither positive or negative. It has nothing to do with all the dualities. We've got one word that can help us to understand what we mean here, and that word is sunyata. Sunyata. Sunyata means void, void or voidness. This word can help us to understand, if we can understand what voidness means. Unfortunately now, most people take void to be a negative or pessimistic thing. They get carried away and jump on this word right away and start judging it as pessimistic. But void has nothing to do with optimism or pessimism, good nor bad, negative or positive. It's neither this nor that. It's void, completely void and empty of all these dualities. It has no dimension. Sunyata has no dimension, so it cannot be this or that, in or out, up or down. It's completely dimensionless. It's void. It's void. So this word sunyata, if we try to understand it with an open mind, can help us to understand. มันลำบากมากทีเดียวที่จะทำให้คนทั้งหลายพอใจรักสุญญตาว่อยโดยเฉพาะเด็กๆเขาจะเกลียดจะกลัวว่อยหรือสุญญตาเขาไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับว่อยแม้คนโตๆอย่างนี้ก็ยังไม่ชอบว่อยเขายังชอบไอ้ positive อยู่เสมอเดี๋ยวนี้มันต้องมีสิ่งที่มันเหนือ positive เหนือ negative เหนือ this เหนือ that เหนือแพรเอา opposite ทุกๆแพรทุกๆคู่ขอให้ดูให้ดีว่าไอ้เวทนาทั้งหลายที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่นำไปสู่ว่อยมันนำไปสู่ positive หรือ negative good หรือ evil หรือระหว่างหรือที่ว่าไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเสมอไปนี่เรารู้จุดหมายปลายทางให้ดีแล้วเราจะได้ควบคุมให้ความรู้ของเราให้จิตของเราพุ่งตรงไปยัง the voice ที่ว่าจะไปถึงนิพพาน If we can keep ourselves directed towards the ultimate goal of human life, then we will realize void or sunyata. But it's very, very difficult to convince people that this is what we need, that this is what we require. It's very, very difficult to get people interested in sunyata, especially children. Children, they're not interested in void. They want things that are happy and nice and fun and all that. Even adults are not very interested in sunyata. All they want are the positive, the good, and all that. But sunyata is what we really need. It's above or beyond all that negative and positive, the good and bad, the up and the down, the
wrong and the right, all those dualisms, all those pairs that are keeping us trapped and in suffering. All the feelings, the Vedana, are drawing us into these conditions of good and bad, whether it's the happy feelings or the unhappy feelings or those uncertain, unclassifiable feelings. They're always pulling us into duality, getting us confused in, caught up in, and thereby tormented by duality. So the goal of life is to transcend all that, to be above it, beyond it, free of it, to be void of all that duality. This is sunyata. This is the goal of our lives. If we can realize, if we can understand and realize this goal, then we will be able to completely control all the feelings. When the mind is void of all that, the feelings have no power and influence over that mind. เดี๋ยวนี้ท่านเดินทางรอบโลกท่านแสวงหา voidness หรือว่า utmost positivism ท่านจงดูตัวเองเดี๋ยวนี้ว่าท่านกำลังแสวงหา voidness หรือกำลังแสวงหา utmost positivism มันยังไกลกันอยู่เท่าไหร่ถ้ามันไม่ positive ไม่ negative ไม่ pessimistic ไม่ optimistic ไม่ good ไม่ evil มันเป็นแล้วมันก็ลำบากแก่ภาษาพูดคำว่านี่กับคำว่าอื่นก็ใช้ไม่ได้สุญญตาเราก็ไม่ก็ใช้คำว่าตถาตามันก็มีความหมายว่านั่นมันก็ไม่ถูกแม้จะเราใช้ความหมายว่าอื่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่นี้มันก็ไม่ถูก มันไม่ใช่อื่นมันไม่ใช่นี่นี่มันจึงจะเป็นไว้เพราะฉะนั้นจงมองให้เห็นว่าที่เป็นเสรีภาพอิสรภาพเสรีภาพที่สุดนั่นคือไว้ถ้าเรามีเวทนาชนิดนี้แล้วเราก็จะได้เสรีภาพและอิสรภาพเริ่มต้นที่ไหนครับ ไม่ใช่อันอื่นท่านเที่ยวหาไว้หรือท่านเที่ยวหา utmost positivism. All of you now who are world travelers, students traveling around the world, what are you looking for? Are you looking for voidness or for utmost positivism? Are you looking for the highest kind of the positive, of the highest good, the supreme good, or are you looking for voidness? What is it you want? What is the object of all your travels and searches? And can you see the difference between these two things? If what we're after is voidness, then we'll be looking for something that is neither utmost positiveness or negative in any way. Something that is neither right nor wrong, good nor bad, desirable or undesirable. All these likable, unlikable, and all these dualistic things. Voidness is not trapped within any of that. If we use the word tathata, which includes just like that, then we're still limited by this word that, because it's neither that nor this. It's neither this or other. It's not other than that or other than this. It's just you can't use any of these words. It's very difficult. But if we can realize what we mean by sunyata, voidness, void of all those dualisms, this is the supreme freedom. This is the highest, the most perfect independence, is sunyata. If we can understand and realize, penetrate to this feeling of sunyata, the feeling of sunyata, then all the other kinds of feelings, the positive, negative,
and who knows what kind of feelings will not be a problem anymore. อิสรภาพเสรีภาพมีอยู่ที่ voidness. Freedom and independence are within voidness. เดี๋ยวนี้ เรายัง enslave โดย positive wisdom กันอยู่ทั่วๆไป แล้วพอเราได้ยินคำว่าตถา เราก็ attach to ไอ้นั่นแหละพอบอกว่าอื่นแล้วก็ attach เป็นอื่นตรงกันข้ามจากนั้นถ้าอย่างนี้มันไม่ไหวเลยมันไม่ไหวถ้าไหวมันไม่นี่ไม่นั่นไม่อื่นไม่เองไม่ทุกคู่ขอให้เข้าใจพยายามเข้าใจคำว่า voice แล้วก็จะเข้าใจคำว่านิพพานนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานะเป็น voice อย่างยิ่ง utmost voice นิพพานจะต้องเข้าใจคำว่า voice แล้วก็อยู่เหนือ pair of opposite แล้วเราก็จะถึง final goal ของการศึกษาธรรมะในพุทธศาสนา When we understand this freedom of voidness, then we can understand Nibbana, the goal of Buddhist practice. But now we're all stuck. We're all stuck on positivism. So when we hear tathata, we attach to that. Or then when we hear not that, then we attach to other. And we hear not other and we attach to this. Because we're so stuck in positivism. But if we, with sunyata is neither this nor that, neither self nor other, up nor down, right or left, good or bad, right or wrong, positive or negative. Sunyata is nothing dualistic. Sunyata is free, it's void, it's independent. This is the highest state that the mind can realize. This sunyata, this freedom, this independence, when it's perfect, when there's no attaching to this or that, positive or negative or any of that, then the mind is void, and then the mind realizes Nibbana. Nibbana is the ultimate goal of Dhamma in Buddhism. Supreme void, utmost void. The Buddha said that Nibbanang paramang sunyang. Nibbana is the supreme void. Nibbana is the utmost voidness. This is the ultimate goal of the study and practice of Dhamma within Buddhism. ที่นี่ก็มีสิ่งที่จะต้องระวัง voidness ไม่ใช่ nihilism ไม่ใช่ nihilism อย่าไปเอาคำว่า emptiness หรือ nothingness มาใช้กับคำว่า void เพราะสิ่งที่เรียกว่า void นี่นะมันมีอยู่ มันมี voidness อยู่มันไม่ nothingness ไม่ emptiness มันไม่ยกเลิกโดยประการทั้งปวงมันเรามีอะไรตามที่เรามีอยู่เราเกี่ยวข้องอยู่เรากระทำอยู่แต่เราไม่ attach มันเพราะว่ามันมี voidness ซึ่ง attach ไม่ได้ สังเกตเห็นว่าเขาเอาไปปนกันกับคำว่า emptiness บ้าง nothingness บ้างอย่างนี้มันก็เป็นผิดไปเสียเป็น nihilism ไปเสียไม่ใช่ถูกต้องของ voidness นี่ขอให้สนใจคำ You need to be very careful that you don't confuse voidness with nihilism. Some people say that this teaching is nihilistic, which is a completely wrong understanding. Voidness has nothing to do with nihilism, but because although things are void, there are still things there. There is still something taking place. It's not nothingness. It's not emptiness, which are some of the wrong interpretations of sunyata.
Sunyata is not nihilism. It's not nothingness. It's not saying that there's nothing there, that there's just a vacuum or complete emptiness. Voidness means that there are things. There are things that need to be done. There are relationships. There are interactions, connections. There's all these things, but it's void. It's void of good and bad, right and wrong, up and down, left and right, this and that, in and out. But there are still things there. It has nothing to do with nothingness. It doesn't have anything to do with emptiness. So please don't misunderstand sunyata as some have done. It has nothing to do with nihilism at all. ทีนี้เราก็มาศึกษาเวทนากันใหม่เวทนา feeling กันใหม่ เราจะต้องศึกษาให้เห็น voidness ในสิ่งที่เรียกว่าเวทนาในเวทนาทั้งสามชนิดมี voidness ไม่ใช่เส้นไม่ใช่โซลไม่ใช่อัตตาไม่ใช่อัตตนิยาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของตนเดี๋ยวนี้เราต้องขอไปจะใช้คำว่า ignorant มันโง่มันไม่เห็น voidness ในสิ่งที่เรียกว่าเวทนาเวทนาโง่ผัสสะโง่เวทนาโง่มันก็รับเอาแต่ความหมายที่เป็น positive หรือ negative หรือ not positive negative ก็มาปรุงให้เป็นความรู้สึกชนิด positive ว่า negative ว่าหรืออยู่ตรงที่ไม่แน่บ้างงั้นเวทนานี่ก็เป็นเหตุให้เกิดความอยากไปตามทางของลักษณะของเวทนาเป็นอย่างไปมันก็เกิดความอยากที่โง่ความอยากที่โง่ ignorant want ไอ้ want นี่มันก็ให้เกิด attachment ไปตามแบบของมันพอมี attachment ที่ไหนก็มีความทุกข์ที่นั่นมี burden of life ขึ้นมาทันที attachment ในสิ่งใดสิ่งนั้นกลายเป็น burden of life ขึ้นมาทันทีนี่คือตัวปัญหาที่ว่าเราจะโยนให้ burden of life ออกไปได้อย่างไรจงศึกษาให้มองเห็น voidness ในเวทนาทุกชนิดเลย Now that we understand voidness, sunyata, let's go back and take another look at the feelings. These feelings, when they arise, are void. They're neither I nor mine, self nor soul. They're not atta or auto or atman or spirit or self or any of those things. They're not individual or personal. They're just feelings. They're not I or mine. But excuse us for saying so, but we're all ignorant. We're very foolish, sometimes even stupid, and we don't understand things correctly. So when there is contact, patsa, in the presence, if there is ignorance at contact, then there will be ignorant feeling. And then we get caught up in the positiveness or negativeness or the uncertain, whether it's positive or negative. And then that quality leads to a desire for more, a desire to get rid of, a desire to know. And that desire leads to attachment. The mind follows through on this tendency of the ignorant feelings, gets caught up in the feelings, becomes trapped with all that. And this leads to attachment. And we take things to be I and mine. We attach to them. We regard them as I and mine. And when this happens, patsa, feelings, and all these desires become heavy burdens. When attachment, when the egoistic attitude towards things arises, all these things become heavy burdens upon the mind. And this weighs down life and makes it heavy. When we realize this, we have to ask ourselves, how are we going to get rid of these burdens? How are we going to drop them? The answer is in not being ignorant about the feelings anymore, to see them as they are, as void, to see the voidness of the feelings instead of clinging to them as I and mine, as positive and negative or unclassifiable, but we still want to try and classify them. If we see the feelings as void,
then that ignorance won't take place and life won't become a burden. If we're tired of carrying this heavy weight around with us, this is how to let it go. ปัญหาหรือความยากลำบากที่สุดนั่นมันมีอยู่ว่าในขณะแห่งผัสสะเราไม่มี wisdom หรือปัญญาเรามีผัสสะที่โง่และในขณะแห่งเวทนาเราก็ไม่มีปัญญาเราก็มีเวทนาโง่มีผัสสะโง่มีเวทนาโง่และในขณะที่เรามีความต้องการมีตัณหามีเราก็มีไม่มีปัญญาเราก็มีความโง่มีความต้องการที่โง่ ignorant want ที่เรียกว่า desire อย่างนี้มันโง่เพราะเราไม่มีปัญญาในขณะแห่งผัสสะเราไม่มีปัญญาในขณะแห่งเวทนาไม่มีปัญญาในขณะแห่งที่เป็นความต้องการทำไมเราไม่มีปัญญาเพราะเราไม่ได้ศึกษาไว้เพราะเราต้องศึกษาโดยเฉพาะจิตตภาวนาเนี่ย development of the mind through concentration เนี่ย meditation Buddhist meditation เนี่ยเราต้องศึกษาถ้าเราจะมี wisdom เป็นความรู้แล้วเราก็ฝึกอานาปานสติภาวนานี่เราก็จะมีเครื่องขนส่งปัญญาคือสติหรือ mindfulness สติมันจะขนส่งเอาปัญญามาทันในเวลาที่เป็นผัสสะเป็น contact ถ้าว่าในขณะแห่ง contact มีปัญญามาแล้วเป็น wise contact แล้วไอ้เวทนาและตัณหามันก็จะ wise ด้วยเหมือนกันนี่ทำอย่างไรจะมีปัญญามาทันเวลาเพียงพอที่จะจัดการกับ contact หรือผัสสะอย่าให้เป็นผัสสะโง่ขอให้สนใจจงมีการฝึกการปฏิบัติอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีปัญญา wisdom มี mindfulness สติมีสัมปชัญญะ attentiveness มีสมาธิ concentration อย่างน้อย4อย่างนี้ให้เพียงพอฝึกไว้ให้เพียงพอในขณะแห่งผัสสะมันจะมี mindfulness ไปค้นเอาปัญญามาทำเป็น attentiveness มีสมาธิควบคุมอยู่ contact นั่นก็ฉลาด contact นั่นจะผิดไม่ได้จะเป็น wise contact ไม่ถูกหลอกในขณะของเวทนาคือจะไม่ถูกหลอกด้วยความหมายของ positivism or negativism เพราะว่ามีปัญญามาปัญหายุ่งยากอยู่ที่ตรงนี้คือเราไม่มีสติเราไม่มีปัญญาเป็นต้นในขณะแห่ง contact หรือผัสสะ The difficulty, the problem, the trouble with all this is that at the moment of contact, we're ignorant, and so there is ignorant contact, ignorant feeling, which leads to foolish desires and all the stupidity of that. This happens, the reason this happens is because there is no wisdom. When there's no wisdom at contact, then the feelings are not wise, and the wanting is not wise. And if the wanting isn't wise, it becomes defiled under the influence of positivism and negativism. So what can we do about this? What we have to do is develop the correct wisdom to be there at the moment of patsa. And then there will be wise patsa, wise contact, wise feelings, and wise want. The reason we lack the wisdom we need at contact is because we haven't studied this matter. Ignorant means not knowing. We don't understand this because we've never taken the time to study it properly. And so we lack this knowledge and wisdom that we need to manage the situation. And so we have to then turn to studying these things properly. We need what is called meditation, or we prefer mental development. If we
develop the mind correctly through using the power of concentration, then it is possible to develop the necessary wisdom that needs to be there at the moment of contact. So through correct Buddhist meditation, there will arise the wisdom that allows us to govern the contact so that only wise feelings and wise want arises. But the reason, another part of the problem is that even if there is some wisdom, often the wisdom isn't there where it's needed. It's not right there at the moment of contact. It's too late. It misses the mark. And this is because sati, mindfulness, is missing. And so this is why we practice mindfulness of breathing. If we practice mindfulness of breathing as the Buddha taught, then sati, mindfulness, will be quick enough, fast enough, agile enough, expert enough to transport wisdom to the contact. So through mental development, we train wisdom and mindfulness. And then there's enough wisdom and mindfulness is quick enough to bring wisdom right there at the moment of contact. And that will prevent, and then there's no ignorance. If there's no wisdom, then there must be ignorance. But if there is enough wisdom on time, then the contact will be wise. And it won't get caught up in positivism, in negativism. It won't become a basis for attachment. So there are at least 4 things then that we need to have. We've already mentioned sati, mindfulness, and wisdom, panya. These are 2, but there are 2 others that make up a set of 4 things that are needed to make sure that patsa never turns into any problems or hassles. So first there must be sati, mindfulness, to transport wisdom to the contact. And then that wisdom becomes attentiveness that oversees, that guards over the situation and doesn't allow anything to go wrong. And then samadhi, the power and energy of a mind that has been collected and focused. These 4 factors, mindfulness, wisdom, attentiveness, and concentration, work together to oversee, to guard over the contact, and then the feelings, and then the wanting that arises from the feelings. And all of these will be correct. They won't fall under the influence of good and evil or uncertainty of whether it's good or evil. Those problems won't occur. The mind can remain void and free. And so patsa will not turn into suffering, and the old life will not trouble us anymore. เพื่อให้จำง่ายๆลืมยาก เราจะทำเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนที่ดีที่สุด4 คนมีเพื่อนที่ดีที่สุด4 คนเพื่อนคนที่1คือสติ mindfulness เพื่อนคนที่2สัมปชัญญะ attentiveness เพื่อนคนที่3ปัญญา wisdom intuitive wisdom เพื่อนคนที่4สมาธิ concentration mindfulness attentiveness wisdom and concentration ในขณะแห่งผัสสะพอมีขณะแห่งผัสสะมีเหตุการณ์ทางผัสสะเกิดขึ้นเพื่อนคนที่1สติวิ่งไปเอาเพื่อนคนที่2คือปัญญามาแล้วมากลายเป็นเพื่อนคนที่3เป็น attentiveness เป็นสัมปชัญญะควบคุมผัสสะอยู่ถ้ากำลังมีน้อยสู้ผัสสะไม่ได้ก็มีเพื่อนคนที่4คือสมาธิมามีกำลังจิตมากสมาธิมามันก็ควบคุมผัสสะได้เพราะเพื่อนทั้ง4 คนนี้ทำงานดีที่สุดในขณะแห่งผัสสะอย่างนี้เราก็เรียกว่าผัสสะฉลาดผัสสะที่
จะไม่เกิดความทุกข์เนี่ยเป็นผัสสะที่รอดเป็นผัสสะที่ปลอดภัยทำเหมือนกับเรามีเพื่อน4 คนแล้วก็ทำหน้าที่ตามหน้าที่ทันเวลาทั้ง4 คนเถิด We'll do this in a very easy way, so that it's a very simple way, so that it's easy to remember. It's like we have 4 friends. There are 4 people who are our very, very best friends. The first friend is mindfulness. The second friend is intuitive wisdom, panya. The third friend is attentiveness, sampajanya. And the fourth friend is concentration, samadhi. These are our 4 best friends: sati, panya, sampajanya, samadhi, or mindfulness, wisdom, attentiveness, and concentration. Whenever any situation arises, and by this we mean the very moment of contact, it's a very specific moment. At that moment of contact, when it arises, then our friend mindfulness runs and gets our second friend, wisdom. Mindfulness runs and gets wisdom and brings wisdom here. And then once wisdom gets to the contact, wisdom changes, transforms into attentiveness. And attentiveness guards over, watches over, oversees the contact. If attentiveness doesn't have enough strength and power, then the fourth friend, concentration, helps, gives enough power and energy to do the work that needs to be done. So when these 4 best friends of ours, mindfulness, wisdom, attentiveness, and concentration, come together and help us like this, there's no way that patsa can be a problem, because our 4 friends are watching over it and taking care of this situation for us. So we need to have these four friends. Without these 4 friends, we'll be lost. But with these 4 friends, patsa will never be a problem for us again. เราจะต้องพยายามที่จะมีเพื่อน4 ทั้ง 4นี่ให้ได้ให้ดีที่สุดให้คล่องแคล่วที่สุดในการมีในการเรียกหามาใช้ในการต้องคล่องแคล่วที่สุด ในขณะแห่งผัสสะเพื่อนทั้ง4ช่วยทำงานสติเอาปัญญามาควบคุมไว้ควบคุมอยู่เป็นสัมปชัญญะที่ถ้าว่าเวทนามันให้ค่าให้คุณค่าให้ value ให้ meaning ออกมาเป็น positive เพื่อนคนที่ชื่อว่าปัญญามันบอกขับออกไปขับไล่ออกไป utter the mantra suchness whiteness ออกไปเพื่อนคนที่ชื่อปัญญานะมันก็ขับไล่ค่าคุณค่าของ positive or negative or not positive negative ออกไปให้เวทนาก็ทำอะไรไม่ได้ถ้ามันมาในแง่ negative มันก็ขับไล่ออกไปไม่positive ไม่ negative only whiteness suchness ออกไปนี่คือว่าปัญญาเข้ามาทำให้เวทนาฉลาดและเป็นอิสระไม่ให้มีความหมายแห่ง positive หรือ negative good or evil optimist or pessimist เวทนาของเราก็ฟรีเป็นอิสระนี่เรียกว่าเวทนามันฟรีเพราะเพื่อน4 คนนี้ So we have to try our best to have these 4 friends. We have to put forth great effort to do what it is necessary to obtain these 4 friends. And then these 4 friends must train themselves, must be exquisitely trained and in shape in order to deal with, in order to manage patsa, that sense contact, the seeing, hearing, smelling, tasting, touching, and all the mental things. When these 4 friends are expert in doing their jobs and performing their functions, then patsa is no problem. As soon as a contact occurs, sati, the first friend, mindfulness, brings wisdom, the second friend. And then wisdom just
the friend that is called wisdom just drives away any value that feeling might have. Once there is sense contact, there must arise feeling. Feeling will automatically arise in response to contact. But the value of that feeling, positive or negative or the uncertain kind, that is just driven away. Our friend wisdom just says, get out of here, leave us alone, don't bother us. And this thing then can't stir up into all the problems of good and evil, or we're not certain whether it's good or evil. This friend we call wisdom, intuitive wisdom, ultimate wisdom, has the mantra, suchness, thusness, voidness, get out of here, leave us alone. And then there's no problem. In this way, Patsa is kept from being ignorant, and the feelings don't have this diluted value of positive or negative or undistinguishable. And then that can't get concocted up into all the foolish desires and attachments and suffering. And when it's like this, then those feelings, when the value of those feelings is driven away, then there's just feeling. And the feeling is free. It's independent. And this is the kind of feeling that a human being needs. The feelings that are free. With adequately trained, when our four friends are expert, then the result will be that feeling is free. It's independent. It's void. บางนิกายหรือบางพวกมหายานเขาจะใช้คำว่า ร่ายมนต์มันตรา utter the mantra ร่ายมนต์มันตรา mantra as only void only suchness voidness the mantra utter the mantra ทุกขับไล่ความหมายที่เป็น positive หรือเป็น negative ออกไปเสียหมดเลยเวทนานี้ก็ไม่มีอิทธิพลอะไรที่จะครอบงำจิตใจของเราก็เรียกว่าเวทนาก็ฉลาดจิตใจก็ฉลาดเวทนาไม่ทำให้เราโง่ไม่ทำให้จิตใจมันโง่เวทนามันฉลาดนี่เราต้องการให้ความรู้ที่ทันกับเวลาในขณะที่สัมผัสนะและเป็นเวทนาที่ฉลาดท่องมนตรามน voidness suchness เนี่ยให้คล่องเพื่อจะขับไล่ความหมายแห่ง positive or negative ออกไปเสียจากเวทนา In some sects of Mahayana, in some of the Mahayana sects, they have a mantra. They utter the mantra. They utter the words suchness, voidness, or only such, only void. They use this mantra to drive away, to drive off, to chase away the value of the feelings. In this way, the feelings are intelligent, are wise, and when the feelings are intelligent, then the mind is intelligent. When the feelings are ignorant, then the mind is ignorant as well. But when that ignorance is dispelled, is gotten rid of, then the mind is not ignorant. And so, by using this mantra, thusness, suchness, voidness, right at the moment of contact, the feelings are free. They're free of positive, negative, and who knows what, that unable to distinguish one. And then they don't lead into all the problems we've been talking about. So you would all do well to practice, to become very proficient in this mantra, thusness, suchness, voidness, thusness, suchness, voidness. Say it over and over again until you're so skillful and fluent with this mantra that at every contact, this mantra arises automatically and drives away any value that Vedana might have. And then those feelings are wise and intelligent,
the mind remains wise and free. เพื่อนคนที่ชื่อว่าปัญญาเพื่อนที่ชื่อว่าปัญญาคือ voidness suchness เพื่อนคนนี้มาแล้วมันก็มี voidness suchness ในเวลาที่มีผัสสะก็ไม่มีความหมายที่จะหลอกให้เป็นpositive หรือเป็น negative นี่เราป้องกันความรู้สึกว่าดีว่าชั่วว่า positive เป็น negative ได้โดยปัญญาที่มาทันเวลาในขณะแห่งผัสสะควบคุมเวทนาไว้ได้พอเวทนาไม่โง่แล้วก็ไม่มีความอยากที่โง่ก็คือไม่มีความอยากนั่นเอง ต้องมีความอยากที่เป็นความโง่จึงจะเรียกว่าตัณหาถ้าไม่มีความอยากที่โง่แล้วไม่เรียกว่ามีตัณหาเรามีความต้องการที่ถูกต้องการที่จะดับทุกข์ต้องการที่จะกำจัดกิเลสนี่ไม่เรียกว่าตัณหาเพราะฉะนั้นจึงไม่มีตัณหาเพราะไม่มีความอยากที่โง่ไม่มีตัณหาไม่มีปาทานไม่มีทุกข์นี่จบกันที่นี่เราธรรมดาไม่เป็นอย่างนี้เราไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีสัมปชัญญะไม่มีอะไรหมดผัสสะก็โง่เวทนาก็โง่ก็มีความต้องการที่โง่เราก็มีตัณหาต้องการไปตามแบบของ positive negative หรือว่าไม่ทั้งสองอย่างแล้วเราก็มีปัญหาด้วยไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัณหานั่นแหละอย่าลืมเมื่อตะกี้นี่ว่าเวทนาให้เกิดตัณหาแล้วตัณหาก็จะผลักไสเราไป This friend of ours, wisdom, comes and says thusness, voidness, suchness. Every time it comes, it brings these words and keeps Vedana from being ignorant. Whenever there's the experience, then mindfulness brings our friend wisdom, and then wisdom prevents the feelings from being ignorant. Without wisdom, we have the tendency to turn feelings into good and bad and who knows what, positive and negative, likable and dislikable, lovable and hateful and all that. But when there is wisdom there, wisdom just says thusness, suchness, voidness, and doesn't give any opportunity for foolish feeling to occur. And then when the foolish feeling doesn't happen, then there isn't foolish want. This foolish want, when there's no foolish want, then there's no desire. Or in Pali we use the word danha. Danha, I prefer the word craving. Craving is always foolish and ignorant. It's blind desire, blind want. And so when there's no foolish desire, there's none of this craving. And then craving doesn't drag the mind along after that desire and get into all kinds of trouble. So when wisdom, our friend Panya, comes in and says suchness, voidness, there's no opportunity for the value of positivism and negativism and uncertainty to arise. And then there's no danha. Whenever there's foolish feeling, then there arises danha in some form or another, wanting to get rid of, or running around in circles in confusion. But through wisdom, there's no danha. Instead, there can be wise feeling and then wise want. There's a very important distinction which many people fail to realize between craving, blind desire, and wise want. When want is wise, it's not selfish, it's just wanting what we need, wanting to be free of the defilements, wanting to be free of foolish want, wanting to end suffering. This is wise want and it doesn't cause any problems. But when wanting is foolish, is ignorant, is blind, then we call it craving, and that leads to attachment and drags the mind into all kinds of suffering. So we need to do what is necessary to have wisdom at the moment of experience, of sense contact. But nowadays we don't have any mindfulness, we don't have any wisdom, we don't have any attentiveness, and we don't have any concentration. So contact is foolish,
the feelings are stupid, and there's all kind of blind craving and desire, and the result is we suffer. So let's train ourselves, train these four friends, so that there will be wisdom strong enough, quick enough, right there where it's needed to keep everything wise and clean and pure and cool. โดยอาศัยเพื่อนที่ดีที่สุด4 คนมาทันเวลาเราก็สามารถควบคุมผัสสะหรือ contact ได้ควบคุมผัสสะได้แล้วก็ควบคุมเวทนาได้เมื่อเราควบคุมเวทนาได้เราก็ควบคุมทุกอย่างทั้งหมดเลยได้อย่างที่พูดมาแล้วว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเวทนาขออภัยที่จะใช้คำพูดตรงๆนะอย่าหาว่าเป็นคำด่าหรือดูหมิ่นนะถ้าเราควบคุมเวทนาได้เราจะควบคุมพระเจ้าได้ขอใช้คำว่าอย่างนี้เราจะควบคุมพระเจ้าได้พระเจ้าจะไม่สร้างสิ่งที่เราไม่ต้องการขึ้นมาได้เราจะควบคุมพระเจ้าได้ถ้าเราควบคุมเวทนาของเราได้อย่าเห็นเป็นคำหยาบหรือคำดูถูก When we have these 4 best friends that a human being can have, when we have these 4 very best friends that are strong enough, quick enough, proficient enough, fast enough, expert enough, then patsa, then we can control, we can regulate, we can manage patsa, and then we can manage the feelings. And then when we can manage the feelings, when we can control the feelings, we can manage everything. Earlier we said that everything has its source, its origin in the feelings. Everything, with no exception. All the things that happen in our lives, these are grounded, are rooted in the feelings. When we can manage, when we can control these feelings, then we can control everything, and nothing will be a problem for us. Excuse us when we speak directly like we've been doing. Please don't take it as an insult or as we're putting you, as if we're putting you down. But when we say that, because we want to tell you that if we can regulate, control the feelings, then we can control God. God is able to make all kinds of things happen that we don't want. But when we can manage the feelings, we can manage everything. And then we can manage God. God won't be able to cause anything that we don't want. This is possible when we can manage the feelings. So please find these 4 best friends that a human being can have, in order that you can control the feelings and control everything, even God. ขอให้เข้าใจคำพูดนี้ให้ดีๆว่าถ้าเราสามารถควบคุมเวทนาได้ เราก็สามารถควบคุมสิ่งทุกสิ่งได้แม้แต่พระเจ้าชนิดบุคคลคือ personal God พระเจ้าที่สามารถสร้างหรือทำลายหรือทำอะไรต่างๆได้นั่นน่ะมันก็คือ feeling นั่นเองคือเวทนานั่นเองที่ทำให้สร้างนั่นสร้างนี่ทำนั่นทำนี่ขึ้นมาเราใช้คำว่า personal God นี่จะถูกแล้วจะถูกที่สุด God มีเป็น personal God เป็น impersonal God เดี๋ยวนี้เรารู้จักแต่ personal God ที่ทำให้เราต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ซึ่งเราก็ไม่ต้องการเดี๋ยวนี้เราจะควบคุมGodชนิดนี้ได้ไม่ให้สร้างสิ่งที่เราไม่ต้องการจะทำให้เราดีใจไม่ได้จะทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ได้เราควบคุมได้อย่างนี้พูดแล้วเหมือนกับพูดเล่นหรือพูดเป็นarrogantมากไปแต่เป็นความจริงที่สุดถ้าพูดว่าควบคุมเวทนาได้ก็คือควบคุมทุกสิ่งได้ Please understand these words that we've just said very, very carefully. Don't allow yourself to misunderstand them. Be very careful to understand what we mean when we say that when we can manage the feelings, we can manage everything,
even God. When we can control, regulate the feelings, we can regulate everything, including God. When we say this, we mean that we can control the personal God. All of us, the only God we know is this personal, anthropomorphic kind of God that creates things and destroys things. This God that we all have is itself is nothing but the feelings. It's the feelings that creates everything. It's the feelings that destroy everything. This is the meaning that you need to grasp when we say that by controlling the feelings we can control everything. We're not talking about the impersonal God, but we're saying that that impersonal God, which is all that anybody knows, that is nothing but the feelings. So by controlling the feelings, we can control this God. When we talk like this, it may sound as if we're just making fun, or just teasing, or maybe that we're being ignorant. But in reality, this is a very profound fact, and we're doing our best to make it clear to you. By controlling the feelings, we can control even God. ไม่ใช่พูดอย่างโอหัง arrogant ใช่ไหมไม่ได้พูดอย่าง arrogant อิทธิพลของ feeling นั่นแหละคือกอดตามที่ท่านรู้จักกอดถ้าที่ท่านรู้จักคืออิทธิพลของ feeling เราควบคุมอิทธิพลของ feeling ได้ก็คือเราควบคุมกอดที่เรากำลังมีหรือกำลังรู้จักได้นี่ขอให้ศึกษาให้มองเห็นความจริงข้อนี้ We're not speaking in an arrogant way at all. This God that you know is merely the influence of the feelings. The God that everyone is talking about is nothing but the power of the Vedana to make us do this and do that. That's all that people mean when they say God. And so when we say we can control this God, we're just saying we can control the feelings. There's nothing arrogant about this statement at all. It's a fact which you can realize for yourself. Please do what you need to do to realize this important truth. อิทธิพลของเวทนาทำให้เกิดตัณหา ignorant want ตัณหา desire or craving แล้วตัณหาก็บังคับเราทำทุกอย่างเหมือนกับว่าพระเจ้าพอเรากำจัดอิทธิพลของเวทนาได้ตัณหาก็ไม่มีมันเหมือนกับว่าเราบังคับพระเจ้าได้ควบคุมพระเจ้าได้นี่ดูให้ดี ignorant want นั่นแหละคือพระเจ้าของคนทุกคนที่กำลังมีอยู่ในโลกนี้เราอย่ามี ignorant want อย่ามี desire or craving มีแต่เพียง right aspiration ก็พอแล้ว right aspiration นี้ไม่มี ignorance ไม่มีตัณหาไม่มีกิเลสอะไรนี่เราก็สามารถจะควบคุมทุกอย่างได้ให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องเพราะว่าเรามี right aspiration ซึ่งตรงกันข้ามกับwrong want blind want ignorant want นี่คือเรื่องที่จะต้องทำกับเวทนาต้องจัดกับเวทนาจงทำเรื่องนี้ให้ได้กับเรื่องเวทนาแล้วก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากธรรมะ When there's no wisdom at contact, then the feelings are ignorant. And the ignorant feelings stir up ignorant want, desire, craving, blind want. And this is God. God, this ignorant want, leads to all the actions and behavior that we do. It's what ignorant want, craving, forces us to do all these things. And so that desire, that craving, is the meaning of God. God is what makes us, that forces us, makes us to do things. That is God. When we can control feeling, then we can control God, because by keeping the feelings wise, then there is no craving or blind want to force us to do this and that, to chase after things, to run away, and so forth.
when we can control the feelings, then there is instead what we can call right aspiration. When the feelings are wise, then they lead to wise or right aspiration. This is completely different than foolish want, blind want, ignorant want, and all that. Right aspiration is to know what needs to be done and just to do what needs to be done. And there's no foolishness or blindness involved in that. So this is how we can control God, that God of danha, of craving, that makes us do this and that. We can control it by being wise at the feelings, and then there will be only wise aspiration. If we can do this, if we have studied and understood the vedana, the feelings, sufficiently on this very profound level, then we will be able to practice in this way, and then we will receive the benefit, the fruit, the advantage of having only right aspiration and not being under the control of blind craving. จงระวังคำว่า want ให้มากมันเรียกว่า want เหมือนกันแต่ความหมายมันต่างกันมากถ้า want มันมาจากอวิชชาหรือ ignorance มันก็ want ถ้ามันมาจาก wisdom ปัญญาวิชชามันก็ want แต่มันต่างกันลิบลับทั้งที่เราเรียกว่า want เหมือนกันนั่นเขาให้ใช้คำว่า ignorant want กับ desire or craving แต่เดี๋ยวนี้มันเป็น right want right aspiration ซึ่งควรจะมีควรจะใช้แล้วก็ควรจะดำเนินไปมันก็เป็นเหมือนกับว่าพระเจ้าที่ถูกต้องพระเจ้าที่ไม่ใช่อวิชชานั้นเราจะต้องควบคุมผัสสะควบคุมเวทนาควบคุมตัณหาคือควบคุม want ให้มันมีแต่ want ของ wisdom เราจึงมีความรู้เรื่องนี้สำหรับจะควบคุมความรู้สึกในขณะแห่งเวทนาถ้ามันโง่มันไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของ positivism negativism เสร็จแล้วมันเป็น blind want ทั้งนั้นเลยแล้วมันก็ไปสู่ความทุกข์โดยไม่มีทางที่จะช่วยได้นี่ก็ให้ระวังคำว่า want ให้ดีๆ We have to be very careful about this word want, because there are two very, very different kinds of want. On one hand, there is the blind, ignorant want that we call craving, tanha, but there can also be wise want that is right aspiration. These two kinds of want are more different than black and white, and so be very careful to notice the difference. When there is ignorant feeling, the mind gets caught up in the values of those ignorant feelings, and there arises blind want. And then that ignorant God goes berserk, trying to make us do all kinds of things which we really don't need to do, because they always bring us suffering. But when it's wise feeling, when there's wisdom, when these four very good friends are there to make sure that there's wisdom at the moment of contact, wise feeling is no longer caught up in positive and negative. The mind doesn't get trapped in that. And so we can control the feelings and control that want, that craving. And so instead of blind want, we have wise want, right aspiration. Right aspiration is something that we ought to have. We ought to have it, maintain it, and use it. Because if we have and use right aspiration, then we will do the things that are necessary within our lives, and there won't be any suffering. So we should be very interested in this point, in having right aspiration rather than blind want. Then we will have the correct God. Instead of having some insane, ignorant God that causes us problems, with right aspiration, we have a wise and benevolent God, a wise God that does not force us into suffering. So learn the distinction. You ought to be very interested in this distinction between right want
and foolish want. ที่นี่เราก็จะดูลำดับชีวิตเก่าชีวิตผิดชีวิตเก่าของเรา แล้วก็มีผัสสะโง่แล้วก็มีเวทนาโง่แล้วก็มีตัณหาหรือความอยากโง่แล้วก็มี attachment คือผลของความโง่ยึดถือโดยความโง่ attach เป็น positive เป็น negative เป็น good เป็น bad เป็นต่างๆก็ attach เพราะว่าเรามีตัณหาคือความอยากรุนแรงความอยากเท่านั้นแหละไม่ต้องมีสิ่งอื่นทำให้เราเกิด attachment ขึ้นมาว่ามีฉันผู้อยากมีเราผู้อยากมีฉันผู้อยาก คือว่าความอยากเกิดก่อนแล้วผู้อยากนั้นเกิดทีหลังฟังดูแล้วมันไม่เป็นลอจิกมันขัดกับลอจิกว่าความอยากเกิดก่อนผู้อยากเกิดทีหลังแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่มีตัวผู้อยากที่แท้จริงมันมีแต่ความคิดคอนเซปต์ว่าผู้อยากว่าฉันผู้อยากนี่เกิดทีหลังเมื่อจิตมีความอยากเต็มที่แล้วคอนเซปต์ว่าฉันผู้อยากมันก็เกิดขึ้นคนก็หาว่าไม่ถูกลอจิกไม่เชื่อแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตัวฉันหรือตัวตนหรือตัวเซลล์หรือตัวโซลมันไม่ได้มีอยู่จริงซึ่งจะเป็นผู้อยากและอยากมันมีความอยากเกิดมาจากผัสสะโง่เวทนาโง่แล้วเมื่ออยากมากเข้ามาเกิดคอนเซปต์ขึ้นมาเป็นลมๆแรงๆว่าผู้อยากคือฉันคือผู้อยากอย่างนี้เรียกว่า attachment ในตัวตนแล้วก็ได้มาเป็นของตน attachment ว่าของตนนี่เรียกว่า attachment เนี่ยคือที่จะจับเอามาทุกสิ่งเอามาเป็นตัวตนเป็นของตนแล้วก็มันก็มีตัวตนมีของตนขึ้นมามี attachment อุปาทานแล้วมันก็มีความพร้อมที่จะคลอดตัวตนออกมาให้เป็นสู่สนามเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าพร้อมที่จะมีตัวตนเรียกว่า existence of self ภาวะในภาษาบาลีมีภาวะ existence นี่แล้วมันก็มีชาติ birth ออกมาเป็นตัวตนลงสู่สนามทำทุกอย่างที่เป็นความทุกข์เมื่อมันมี ignorant want หรือตัณหานะมันก็เหมือนกับทำการสืบพันธุ์แล้วมันก็มีอุปาทานะ attachment เหมือนกับการตั้งครรภ์เมื่อมีการตั้งครรภ์แล้วมันก็มีexistence หรือภาวะเหมือนกับคันมันแก่แล้วแก่มากแล้วเมื่อมันมีคันแก่มากแล้วมันจะมีการคลอดออกมาเป็นชาติคือเป็นตัวตนเป็นคนแห่งความโง่คนแห่งอุปาทานออกมาชีวิตเก่าเป็นอย่างนี้มีผัสสะโง่มีเวทนาโง่มีตัณหาโง่มี attachment แล้วก็มีภาวะมีความพร้อมที่จะคลอดความโง่ออกมาแล้วก็คลอดเป็นชาติออกมานี่ชีวิตเก่าถ้าท่านศึกษาจนรู้จักชีวิตเก่าในลักษณะอย่างนี้จริงแล้วจะง่ายที่สุดที่จะเข้าใจพระพุทธศาสนาแล้วกำจัดมันเสียได้หยุดกระแสแห่งความโง่นี่เสียได้ ไม่มีความทุกข์ Now we'd like to look back over this succession of events that make up the old life. The old life begins with old patsa or ignorant patsa. When we're ignorant at sense contact, whether it's the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind, then there arises ignorant feeling. And the mind getting caught up in the values of ignorant feelings leads to blind want. Blind want is desiring all kinds of unhealthy, crazy things which will get us into more and more trouble. Once there is danha, craving, blind want, ignorant want, it starts to solidify, or if it hangs around enough, if it coagulates enough, then it becomes what we call upadana, attachment. This is when the feeling of desire turns into the concept I desire, or
the desirer, the wanter, the craver. First there's just wanting, desiring, craving. But then this develops into the concept that if there's craving, there must be a craver. If there's want, there must be a wanter, a desirer. And so that ignorant want becomes the ignorant, foolish concept of wanter, desirer, craver. And this then is what we call upadana, or attachment. This may not sound logical to some of you. Some people think that to want, there has to be someone who wants first. Some people's logic says that you have to have the I who craves, the craver, before you can have craving. This is how some people think. But we don't take logic as our standard, we take experience, reality as our standard. And if we examine the truth of the situation, we'll see that in reality, want, ignorant want, craving comes first. Then the concept, the thought that there must be a craver, a wanter. Once there is this craver or wanter, this concept, then this develops further. The mind goes further astray, gets more caught up in this ignorant delusion, and it's the ego, the I, is growing, or the self begins to exist. In Pali we call this bhava, or in the Thai pronunciation, bhava is this ignorant illusion of self. Now, for many of us, we still believe in this self. But if we have been understanding how the ignorant feelings turn into the ignorant desires, into the ignorant craver, we see that this is all a series of illusions, of mistaken identities. And so when the self begins to exist, this is just a further misconception, a misunderstanding. But it's what's going through the mind, and we take it to be real, because we haven't compared what's in the thought in the mind with the reality of what's taking place. Once the self exists, then that self, it's ready to enter the playing field, to run out onto the field. And then when it's ready, it's on deck, like a baseball player, and then it's born. It comes up to bat, it goes out onto the field and gets beat up in some nasty football game and gets caught up in all kinds of suffering. This is what happens. This is how the old life works. This series of events: ignorant contact, ignorant feeling, ignorant desire, attachment, existence, and then the birth of the self. Not the birth of the body, the birth of the ego within the mind. And then it runs out on the playing field. As it is born, it runs out on the playing field and gets caught up in all that chaos and suffering. This is how it works. You can see the progression of events as the mind gets further lost in this illusion. You can see how there's that ignorant craving, that ignorant desire. This is like breeding or mating between two animals. That ignorant desire, the desire, that sexual desire. And then this leads to the thought of the craver, the concept of the desirer. This is like conception, when the sperm and the ovum, when the sperm fertilizes the ovum, then you have conception. And then the fertilized egg gestates, and existence, bhava, which comes out of that attachment. Bhava is like gestation. The embryo is growing in the womb. And then as this embryo grows in the womb, it's full-born.
it's full grown, or it's fully developed to be born onto the playing field of life. This is all happening in the mind. It's the self is developing. It's the self that is born. And it all began with ignorant contact leading to ignorant feeling. This is what the old life is like. If we've seen the suffering involved in this old life and we'd like to be free of it, then we have to understand this succession of events that gives rise to the birth of the ego, of the great I am. If we can understand this, then we'll have the knowledge we need to get free of that old life. ในชีวิตเก่าของเรา ถ้าเราควบคุมเวทนาไม่ได้มันก็เป็นตัณหาเป็นอุปาทานเป็นเพราะเป็นไปจนถึงทุกข์ที่ในชีวิตใหม่ของเราควบคุมเวทนาได้มันหยุดตัณหาหยุดอุปาทานมันก็ไม่มีการเกิดที่ไปเป็นทุกข์เมื่อเราควบคุมไม่ได้จะมีการเกิดในวันหนึ่งไม่รู้กี่10 ครั้งกี่ร้อยครั้งหรือกี่พันครั้งก็ได้เราจะมีการเกิดแห่งตัวกู้นี่เกิดแห่งตัวตนแห่งความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนเป็นความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นตัวตนเป็นตัวกู้หมายความว่ามันเกิดตัวกู้วันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้แล้วมันทุกครั้งมันเป็นทุกข์นี่ชีวิตเก่าที่เป็นไปตามเรื่องของชีวิตเก่าที่มันหยุดจะได้หยุดกระแสนี้จะได้เพราะว่ามีความรู้เมื่อเวทนาควบคุมได้เวทนาฉลาดไม่อยู่ใต้อิทธิพลของโพสิทีฟและเนกาทีฟแล้วไม่เกิดตัณหาไม่มีตัณหาไม่มีอุปาทานไม่มีภพไม่มีชาติมันก็หยุดจะได้ที่ตรงเวทนาชีวิตใหม่ควบคุมเวทนาได้ก็ไม่มีการเกิดอีกต่อไปแล้วก็จะมีผลวิเศษที่สุดที่เรียกว่านิพพานเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องไว้พูดกันคราวอื่นสรุปความว่าถ้าปล่อยไปตามชีวิตเก่าเราจะมีการเกิดวันหนึ่งมากๆครั้งแล้วก็มีความทุกข์ไปตลอดไปถ้าเราควบคุมเวทนาได้เราก็มีชีวิตใหม่เราก็หยุดการเกิดนี่เราก็ไม่มีการเกิดเราก็ไม่มีการแก่เจ็บตายเราก็ไม่มีความทุกข์ชีวิตใหม่หยุดกระแสแห่งเกิดแก่เจ็บตายชีวิตเก่าก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายไปตามแบบเดิมขอให้สนใจที่จะมีชีวิตใหม่ด้วยกันจงทุกคน So when it's the old life, there's ignorant feeling, ignorant want, ignorant attachment. Attachment is always ignorant. And then existence and birth. The ego is born. There's the I, egoism, selfishness is born. And this always leads to suffering, to dukkha. But in the new life, it doesn't happen that way. There's feeling is kept under control. Feeling remains wise. And so feeling only leads to wise aspiration. And wise aspiration doesn't turn into attachment. Wise aspiration, it just stops there. It stops with wise feeling and wise aspiration. That's enough. We don't need any more than that. We don't need the attachment. We don't need that egoism and selfishness and the birth of the ego where it runs out on the playing field to get beat up. We don't need any of that. It just stops there at wise feeling and wise aspiration. This is the new life. When there's sufficient knowledge to control vedana, to oversee the contact, the sense experience, then the feelings don't get lost in the values of positive, negative, and uncertainty. And then it's free. In the old life, it's ignorant feeling is always leading to the birth of the ego, to the birth of the self, to I, to me, to mine, and all of that. And every time that this egoistic birth takes place, there will be suffering. It can happen tens, hundreds, thousands of times in a day. And every time it happens, it's suffering. That's the old life of ego birth, of pain, of sorrow, of suffering. But in the new life, it just stops with wise feeling and wise aspiration, and there's no ego. Ego, self, and all that illusion isn't conjured up
isn't stirred up. There's no ego birth, there's no selfishness. There's none of these crazy thoughts about I and me and mine and all the selfishness that comes from that. And so that life is free. It's peaceful. It's wise. There's no problems. The old life is always leading to ego and to suffering. But the new life, because of wisdom, is free. It's calm, it's peaceful, and it's cool. It's free of all that birth. The old life, when there's all that birth, it becomes, when there's birth, there's anything that is born has to get old, it gets sick, and it eventually dies. But in the new life, there's no birth, so there's no getting old, there's no getting sick, and there's no death. The new life is free of birth, aging, illness, and death. The old life is trapped within these worldly conditions, but the new life is free of all that. This is the meaning of Nibbana, the supreme thing, the highest goal in Buddhism. In the new life, we can realize Nibbana. There is total freedom from birth, aging, illness, and death. We hope that you are interested in this new life that is not trapped under birth, aging, illness, and death, and all the suffering that they bring. การเกิดทางวัตถุทางกายฟิสิกอลนะเกิดจากท้องแม่นะเกิดทีเดียวแล้วก็ตายทีเดียวแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหานั่นเกิดทางฟิสิกส์ทีนี้มันมีการเกิดทางสปิริตชัวลซึ่งเกิดหลายครั้งต่อวันเกิดมากครั้งตลอดชีวิตนี่มีปัญหาถ้าไม่มีการเกิดทางฝ่ายนี้การเกิดทางฟิสิกส์ไม่มีปัญหามันเป็นเพียงเหมือนกับวัตถุไม่มีความคิดนึกอะไรแต่เดี๋ยวนี้มันมีการเกิดทางสปิริตชัวลอย่างนี้เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเกิดทุกครั้งมีปัญหาทุกครั้งมีความทุกข์ทุกครั้งถ้าเราเข้าใจมีความรู้เรื่องนี้หยุดความเกิดชนิดนี้เสียได้เราก็จะไม่มีความทุกข์เราก็จะไม่มีปัญหาซึ่งเราจะเรียกว่าชีวิตใหม่คือชีวิตที่ไม่มีปัญหา เกี่ยวกับความเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปขอให้รู้จักตัวเองมองดูตัวเองมองดูที่ตัวเองยิ่งขึ้นไปจนรู้จักว่าความจริงเป็นอย่างไร มันมีการเป็นไปอย่างไรมีข้อเท็จจริงอย่างไรมีโปรเซสเซอร์ของมันอยู่อย่างไรแล้วจะได้มีความรู้ที่จะควบคุมที่จะหยุดที่จะแก้ไขไม่ให้มันเป็นไปในลักษณะนั้นคือไม่เป็นทุกข์อย่างนี้เราเรียกว่าได้ชีวิตใหม่ซึ่งมีประโยชน์มีคุณค่าที่จะพูดกันวันหลังถ้ามีเวลาเดี๋ยวนี้ขอให้รู้จักตัวเองขอใช้คำว่ารู้จักตัวเองที่ไม่มีตัวจริงนี่ที่เขาคิดเอาเองเข้าใจเอาเองสำคัญผิดเอาเองแล้วก็เกิดเป็นความคิดต่างๆนานาขึ้นมาจนเป็นความทุกข์นานาชนิดนี่รู้จักตัวเองในลักษณะอย่างนี้เรียนธรรมะในตัวเองจึงจะมีพ้นดับทุกข์ได้เรียนธรรมะจากหนังสือเรียนธรรมะจากฟังบรรยายเหล่านี้สำหรับเอาไปเรียนจากตัวเองเรียนเพื่อเอาไปเรียนจากตัวเองเรียนจากตัวเองให้สำเร็จแล้วก็จะได้เห็นความจริงแล้วก็จะดับทุกข์ได้เรื่องมันก็มีเท่านี้ขอยุติการบรรยายในวันนี้มัน2 ชั่วโมงกว่าแล้ว Physical birth, the birth of these bodies out of the wombs of our mothers is no big deal. It happens once in a lifetime, and so it in itself is no problem. Being born physically is no problem. It's just an event that happens to all of us. But there's another kind of birth, which is the birth we've been talking about. This is spiritual birth. When we talk about spiritual birth, we mean the birth of the ego, the self, of the concepts, the thoughts of I am, of egoism, self-centeredness, of selfishness. This birth of the I, the ego, the self, the soul, within the mind, is what we mean by spiritual birth. It has nothing to do with the body. It's a birth in the mind. It happens over and over again throughout our lives, many, many times, hundreds, thousands of times each day.
This is the spiritual birth that is stirred up by the ignorant feelings and ignorant desire and attachment. This is the spiritual birth that always leads to dukkha, to suffering. Whenever there's some ignorant wants in this direction or that, wanting for this and that, then it leads to being born in some form or another, born in some condition or state or another, being born as this, as that, as him, as her, being born in all kinds of different ways. And whatever the kind of birth, whether it's animal or human or celestial, whatever the kind of birth, and you're going through many of them in each day as the mind keeps changing and under the influence of the feelings, whatever the birth, it will always bring suffering. It will always bring pain, conflict, unsatisfaction, discontent, friction in one form or another. That's the old life that is trapped within that spiritual birth. But in the new life, there is none of this birth. There is no I and mine and ego and self and soul taking place in the mind, and so the mind is free. This is the mind that realizes nibbana, the utmost voidness, nibbana, coolness, perfect freedom. This is something that we won't have time to go into today. We'll save it for a later lecture. We'll save the discussion of nibbana because it's for another time, since it's such a very important issue or thing to talk about. But the point to know now is that by studying and controlling the Vedana, spiritual birth won't take place, and then there won't be any suffering. And then we have this thing we call the new life that is free of birth, aging, illness, and death. Birth, aging, illness, and death as physical processes are not important. They're just natural things. But birth, aging, illness, and death in the mind, the deluded mind that is attaching to these things as I and mine, that brings great suffering. Physical death is no problem, but the attaching to death as I and mine brings great suffering. So we have to get to know all these things. And so in order to control the Vedana, we must know ourselves. We have to study ourselves. It's kind of funny. You need to study yourself, but there's no self. You'll have to figure this one out too. You yourself must study and practice the Dhamma. But that self that has to study and practice is not a self. Can you understand the meaning of this? The self that is not a self must study and practice the Dhamma. You have to know what our life is, where it comes from, where it's going, what this process of life is, what makes it up. We've been talking about these things in order to help you to know yourself, to understand yourself, in order to have sufficient wisdom to keep the feelings under control, to prevent attachment and spiritual birth and all that suffering. This self-knowledge, this self-understanding, is not something that you can get from books. And listening to a lecture like this will not do it either. Just reading and listening, or even just thinking logically, will not bring you the knowledge of yourself that you need. This self-knowledge must be found by studying our own lives, by being very aware and mindful of the process and events of our own life. And only in this way, not by listening, not by reading, but only by studying our own lives, the reality of them, can we have the true self-knowledge that is genuine wisdom, which can keep the feelings under control so they don't get caught within the power of the positivism, negativism. So we can see it all as just thus, as voidness. And then the mind is free and realizes nibbana, the highest fruit, the highest benefit that life can bring.
the only thing that is really worth having, the only thing that's really worth aspiring toward is this Nibbana. So we've done our best to explain this, and now we've been talking for over 2 hours, over 2.5 hours. So we request that you allow us to end the lecture at this point, and we'll save the discussion of Nibbana for another time.